natuke kohe praegu. Aino. Aga Valdur. Tuli kohe peale. Valdur! Ja. Mida teised arvavad, kui nad näevad, et ma olen kareda poissiga koos? Ole hea, mine teine korda. Aino! Aino, mine teine korda. Aino! Aino! Ole, tuli peale matka sööma. Näed, Silvi, ristelikus ei olegi turnud. Mis sa ajad, Maria? Rõhti ristus kaabitada.